peugah. Lam kana video droe. Jadi kan, na singgah ngon lôn kan dari Bang Rafli. Nyoe yue bloe bajèe sinyak ban peuet droe. Nyang jak siblah padum droe? Jak siblah baru tidur. Tidur. Jadi bloe bajèe batang sapo beuh? Beuh? Memang beuh? Ini dari Bang Rafli. Apa? Ucap terima kasih untuk Bang Rafli. Terima kasih Bang Rafli, beuh. Bang Rafli DPR. Allah yang balas kebaikan droen, selamat iman, mudah rezeki, tercapai apa yang dimaksud, lancar dan segala-gala. Amin ya Allah. Makasih Bang, beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè, ketemu lagi dengan saya melalui channel YouTube Imran Pasè. Pada sore hari ini, saya ingin membuat sebuah konten ataupun memberitakan kepada saudara kaum muslimin semuanya yang berada di seluruh Indonesia dan di Aceh ataupun di Kota Lhokseumawe khususnya, yang bahwa tadi malam saya membuat sebuah konten ataupun menampilkan video tentang seorang ibu dan punya empat orang anak, ataupun janda empat anak di Kota Lhokseumawe, sedang mengutip sampah ataupun sedang mencari rongsokan barang-barang bekas untuk dijual kembali demi menutupi kebutuhan hidup mereka. Punya empat orang anak, ada yang paling kecil umur 1 tahun, 1 tahun setengah, yang paling besar umur 12 tahun, ayahnya sudah meninggal. Ya, di sini jelas empat orang anak ini adalah anak yatim. Karena beliau punya tanggung jawab yang sangat besar, harus keluar di tengah malam. Jam 12 malam, tadi malam, pas jam 12 malam, ketemu dengan saya bersama Bang Jafar Global TV. Kebetulan kami pulang dan melewati jalan tempat ibu tersebut ataupun Ibu Aulia Herianti sedang bersama dua orang anaknya. Satu masih digendong, yang satu sudah berumur 7,5 tahun ataupun hampir 8 tahun katanya tadi malam. Jadi pada hari ini, teman-teman, pada sore hari ini saya ingin melanjutkan misi mulia ataupun niat hati saya untuk membantu Ibu Aulia Herianti dan membantu anak yatim, empat orang anak yatim. Di sini saya sudah mendapatkan titipan ataupun sedikit bantuan dari abang kita, dari abang kita nyoe, Bang Rafli Kande, seorang seniman senior, seniman Aceh, dan hari ini seorang anggota DPR RI asal Aceh dari Partai PKS. Beliau menelpon saya tadi siang, "Adinda, video yang saya lihat di channel YouTube Adinda, channel YouTube Imran Pasè, apa itu benar, tidak hoak?" Lalu saya jawab, "Oh tidak, Bang, itu tidak hoak, itu berita, fakta dan realita." Kebetulan tadi malam saya bukan sendiri, tidak mewawancara sendiri, tapi ada Bang Jafar Global TV, dan ada juga orang dinas terkait, orang dari dinas sosial. Beliau katakan ibu ini memang sudah terdata di dinas sosial, tapi bantuan belum dicairkan karena berkaitan dengan biodata ataupun database, KTP dan KK beliau, KK Ibu Herianti, Ibu Aulia Herianti belum siap. Beliau memelihara empat orang anak yatim. Begitu, Bang Rafli. Oh, jadi kalau begitu, Adinda, ini hari ini hari libur, kebetulan saya ada di Banda Aceh. Nah, izin Adinda, saya titipkan sedikit sumbangan, mungkin bisa untuk membeli empat pasang ataupun tiga pasang baju sekolah untuk anak Ibu Aulia Herianti. Begitu, teman-teman. Jadi pada sore hari ini saya bersama Bang Jafar Global TV. Kebetulan saya ajak beliau, saya telepon tadi lagi ngopi, saya ajak, ingin mencari di mana keberadaan rumah Ibu Aulia Herianti. Kebetulan alamatnya sudah dikasih tadi malam di Pasar Inpres Lhokseumawe ataupun di Jalan RRI. Nanti sampai ke sana kita tanya sama warga yang kita jumpai, warga di sana kita tanya, lalu amanah ini kita sampaikan. Semoga bermanfaat untuk Ibu Herianti dan untuk anak yatim. Oke, teman-teman, mari kita lanjut perjalanan. Dari sini? Ukeue lom bacut teuk. Rot broh-broh nyan. Ilôn beuklam kan? Watèe kukalon nyan, teuingat keu aneuk droe teuh. Nyang ban aneuk yatim, tengok keu aneuk nyan. Tipeuet boh aneuk nyan mak, beutôi kan? Hai tengok hana rencana jih pulai, nyoe aneuk yatim kan? Nyoe dari sinoe. Daerah nyoe, sang daerah nyoe. Belok nun. Leboh Dalam, belok nun. Nan peue nan keudua lu, Ibu? Aulia Heriati. Aulia Heriati, Herianti, ya. Sang na broh-broh, bak ke rumoh. Bak nyan, bak dekat jih. Ikot dah? Sini dah kena. Kena dah? Oh, dah kena dah. Sang dekat jih. Dekat dah? Dekat jih. Na rumoh ubeut jih. Na broh-broh ipak lagèe broh-broh beuklam tu. Oh, apa dah putai nan? Tidak putai. Dah putai tu. Dah, dah dekat. Tidak sayang nak kalon beuklam ah. Ilôn seubeutôi jih jiwa kreueh. Hai bunoe pun teuoh malum kreueh jiwa kan. Hana seudeh ulôn ureueng barangkaban keujadian hana seudeh. Tapi nyang berkaitan dengan aneuk yatim, aneuk manyak kan, leumoh droe ku. Ya. Nah, ina. Han paih beukreueh jiwa droe. Jadi kita polong Bang Rafli bunoe kan, kalon video bak YouTube. Tanyong adoe. Kiban nyan video lôn kalon, peue akurat eh? Wah, peugah lôn akurat, ya, Bang. Tadi. Tadi. Kota payah aju. Jadi kakeuh kan? Ka jak cek kan? Cek lé. Oh, leupunyok kon dapil ke nyan. Salah ureueng barang beli ureueng seniman nyang awai. Saboh seluruh Aceh itu ni. Padit boh periode ka geuduek Bang Rafli? Dua, dua. Dua boh. DPR RI nyoe baru kan? Awai kan DPR, DPD ya? DPD. Dewan Perwakilan Aceh. Dewan Perwakilan Daerah ya? Perwakilan Daerah. Lagèe Haji Umam se. Nyoe DPR RI. Ya. Kiban kali ni wawancara agaknya beuklam, bro-bro ni. Oke, agaknya ureueng nyan, puna ni surat KTP. KTP, KK, identitas lé. Ya. Bak teupeue bunoe, nyan peugoe Aceh, bèk sampai peugoe kon-kon atau teutumbus nyan hal tidak baik di Sumatera. Ya. Kali kejadian apa macam apa? Ditamong Kristen ureueng tanyoe. Gara-gara utang pun tu lah. Ha, utang. Ramé, eh? Kebutuhan ekonomi, tekanan psikologis. Ya. Tapi kejadian dosa, mantap boh Aceh, dosa. Coba aneuk mé tu, aneuk banton tu. Oke, kan, baik, kan? Tapi tegar lôn kalon ureueng Islam, ha? Dari aura gestur gobnyan kan? Hana sedih ke? Ureueng mah kaya, kaya udép. Ha, lôn ngat minta rezeki kheun, mah, tem tinggai rumoh. Tingku aneuk bayi nyan. Ya. Nyang tapote kok saya kula ya. Ya tamai kula, jadi tamai apa anak surat. Ni belum jelas. Ha, ni belum jelas, kakak. Cuma nyang jih hari jih tam pindahan dari Medan kan? Tapi kan meunoe, lôn kalon bahasa Aceh hana meukeulidô kan? Ureueng Aceh asli. Karena awai iba lé lakoe keudeh. Ha, dia bèk sampai jak peugah keu warga Lhokseumawe. Kiban keu warga Lhokseumawe kandang empat rumoh. Keluarga. Keluarga di kandang. Ha. Nyan ukeue jeuet sama ada wi dalam bak nyan, bak ngom nyan. Bak ngom. Di teumpat bruh awai tu nyoe. Ukeue lom. Nyang viral kai, kai ku bai beuh. Pas daftar rumoh nyang empat. Berarti geu bruh-bruh ngon inisiatif. Nyan kan bruh bah leukeue. Nyan, nyan. Tumpukan bruh nyoe, nyan kata kat nyan. Oh, nyoe, nyoe ada rumoh. Nyoe ada rumoh. Lagu nyoe. Ha, datang dia. Hana ureueng. Hana ureueng jak ureueng-ureueng dah. Bukan. Oh, jih. Dalam jih. Alah, kadang melewat gok. Bak tumpukan bruh nyoe nyan, soe muat bak berita nyan. Ramé dong viral bak IT keunoe bruh. Oh, IT jalan. Oh. Okey, dah cikalan dah. Kadang. Oh, nampak apa nyoe? Bukan. Hah? Cuman kita sudah menemukan kediaman yang tinggal Ibu Aulia Herianti. Jadi, pada sore hari ini saya bersama Bang Jafar ingin mengantar amanah dari seseorang, saudara kita dari Jakarta, Bang Rafli. Bang Rafli, anggota DPR RI dari Partai PKS. Insya Allah kita sampaikan nanti ala kadar dan berapa jumlahnya saya tidak tentukan, tidak perlu dalam video ini. Oh, nyoe nyang jak peutang. Nyang kena video drone. Jadi kan, nah, sudah ngon lôn kan dari Bang Rafli. Nyoe yue bloe bajèe sinyak ban peuet droe. Nyang jak sikula padum droe? Jak sikula baru sidroe. Sidroe. Jadi bloe bajèe batang sapo beuh? Beuh? Memang beuh? Ini dari Bang Rafli. Apa, ucap terima kasih untuk Bang Rafli. Terima kasih Bang Rafli, Bang. Bang Rafli DPR. Allah yang balas kebaikan droen, selamat iman, mudah rezeki, tercapai apa yang dimaksud, lancar dan segala hal. Amin ya Allah. Makasih Bang, Bang. Sinyak nyang laén ho? Oke. Jadi, makan ucap, Bu. Ibu tinggal di sini, Bu? Iya, Bang. Ini di mana keluar masuknya? Jadi, kalau malam nggak ditutup? Iya.